Тархасшӑн. Кунсерен иртсе ҫӳрен, эсӗ пирӗн урампа. Шухӑшлатӑп сан ҫинчен, эп ҫунап юратупа. Юрату вут хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юрату вут хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Пур ҫӗрте те эсӗ ҫеҫ манӑн куҫ умне тухан. Юрататӑп чӗререн, темшӗн эс мана тӗркен. Юрату вут хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юрату вут хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юратса ҫӳлте вӗҫен, юратсан асапланан. Савнӑ тусӑм каласан, каласам кама шыран. Юрату вут хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юрату вут хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юрату вут хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Юрату вут хӗлхем, чунӑма хӑват парать. Савнӑ тусӑм эс пӗлсем, ман чӗре санах савать. Ман чӗре санах савать. Тавтапуҫ. Тавах. Ольга Терентьева, ҫӗнӗ юрвала. Тавтапуҫ. О, боже, какой я мужчинка! Я хочу от тебя, сынка! И я хочу от тебя, дочка! И дочка, и дочка! О, боже, какой я мужчинка! Хаспа ченде Ольгу моей. Мӗнле точка, мӗнле сынка. Хӑв миҫе ҫултине астӑватӑн-и? 85 тултартӑн. Ах, кума, ара вот ҫав юрату текенни вӑл. Темшӗн вӑхӑтне пӑхса тӑмасть. Ак ҫакӑнтан шӑкӑрт тухса тарма пултарать. Эй, итле-ха, кума. Ара ҫамрӑк чухне эпир мӗнле хитреччӗ вӗт! Вӑрӑмччӗ, кӑтра ҫӳҫлӗччӗ, кӑвак куҫлӑччӗ, яштакаччӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, шуйттан пек хитреччӗ. хитреччӗ вӗт-ха, я. Ытларах эпӗ. Мӗн тем халь ватӑлтӑмӑр тем кумма. Авӑнтӑмӑр, хитре марлантӑмӑр, сӑнсӑрлантӑмӑр ытларах эсӗ. Ах, тихӑтне вутлӑ! Мӗн эс вара тӑнкӑртаттӑр вӑт еще. Куртӑм-ха сана ӗнер. Таҫтан килет тӗнчен те. Утан-утан та ӳкен, утан-утан та ӳкен. Кумма, куратӑн-и, мӗн чул халӑх ларать? Аха. Вӗсене хӑналамалла вӗт-ха. Ӗнер Надежда Ивановнӑпа Анатолий Никитичпа ӗнтӗ кухньӑра калаҫса лартӑмӑр, лартӑмӑр, калаҫса лартӑмӑр, лартӑмӑр. Чиперех киле кайма тухрӑм. Утатӑп, утатӑп та ҫӗр хӑпарать те шӑнкӑран шӑт тутарать. Тепӗртак утатӑп та ҫӗр каллех хӑпарать те шӑнкӑран шӑт тутарать. Землетрясение, что ли? Землетрясение. Мӗн чухлӗ калатӑп сана, эй. Ан ӗҫ ҫав эрехе тетӗп. Вот эрехре вӗт унта ҫӗпир. Ученӑйсем опыт туса пӑхнӑ. Икӗ хурт илнӗ те пӗр хуртне шыва янӑ, тепӗр хуртне ҫӗпирта янӑ. Ҫӗпиртре хурчӗ вилсе кайнӑ вӗт Оля кумма. Ай-ай! Вот-вот кумма. Эпӗ те ман хырӑмри хуртсем вилччӗр тесе ҫав спирта ӗҫетӗп те вара. Ара ӑна ӗҫмелле мар, ӑна ӗҫмесӗрех савӑнмалла, ташламалла, юрламалла, э? Тен, ҫамрӑклӑха аса илсе пӗр ҫаврӑм юрӑ эсир вара пирӗнпе кайрӑр мар? Автобуспа килтери, вертолетпа килтери, автобуспа килтери, вертолетпа килтери, ӗҫӗрсене пӑрахса тусовкӑна килтери, ӗҫӗрсене пӑрахса тусовкӑна килтери. Чӑнкӑр-чӑнкӑр чӑн йӗкелӗ чӑнкӑртатрӗ пулмалла, Чӑнкӑ чӑваш бабкисен сасси кайрӗ тупата. Чӑнкӑ чӑваш бабкисен те сасси кайрӗ тупата, сасси кайрӗ тупата. Эх, васкатӑп эп чупатӑп, упӑшка хыҫра пырать. Эп васкатӑп эп чупатӑп, упӑшка хыҫра пырать. Сӑнасарах пӑхрӑм та мӑйраки торчком тӑрать. Сӑнасарах пӑхрӑм та мӑйраки торчком тӑрать. Эп урама тухсассӑн пурте ман ҫине пӑхаҫҫӗ. Эп урама тухсассӑн пурте ман ҫине пӑхаҫ. Сӑмсу кукӑр уру чалӑш вӑрттӑн сӑнаса кулаҫ. Сӑмсу кукӑр уру чалӑш вӑрттӑн сӑнаса кулаҫ. Манӑн чаплӑ каччӑ пурччӗ, ярӑнаттӑм машинӑпа. Манӑн чаплӑ каччӑ пурччӗ, ярӑнаттӑм машинӑпа. Сана ӑсатса ярсассӑн вӑл килетчӗ ман пата. Сана ӑсатса ярсассӑн вӑл килетчӗ ман пата. Вӗлтӗр-вӗлтӗр виракрам ҫерҫи ҫисе пӗтерчӗ. Вӗлтӗр-вӗлтӗр виракрам ҫерҫи ҫисе пӗтерчӗ. Ҫӗтӗк-ҫатӑк савни пурччӗ, така тӗксе вӗлерчӗ. Ҫӗтӗк-ҫатӑк савни пурччӗ, така тӗксе вӗлерчӗ. Намӑс ан кур-ха, ан кур-ха хама. Итле-ха, ара, паянхи халӑха Надежда Ивановна саламлама килнӗшӗн урайне ҫитиех пуҫ тайса спасибо каласшӑнччӗ. Спасибо, спасибо. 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 Эс, чечекӗсем кирлӗ мар паян, кирлӗ мар. Айта, насильник мӗн туса тӑран, айта вӗҫтер. Мӗскер? Насильник деп кайса кил-ха хӑвӑртрах. А, носильщик. Вот ҫапла кала, да? Вот спасибо. Вот пӗр ҫеккунтлӑха кӑна карӑм. Унта та пулин темскер пачӗҫ ӑна, эй. Ним те паман. Ат, вара хамӑр ҫакӑнта Надежда Ивановнӑпа Анатолий Никитича питӗ ал ҫупса ҫакӑнта чӗнсе кӑларас килет. Эх, ҫав. Ара, сирӗн юррусемпе ӳсрӗмӗр. Сирӗн юрӑсене ачаран юрлама пуҫлармӑр та халь паянхи кунччен юрлатпӑр. Вӗтти те, ватти те юрлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек сывлӑх пултӑр тата ӑслӑ та хитре чуна тивекен юрӑсем ҫырма сире ват. Уяв ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе сире юман пек ҫирӗп сывлӑх пултӑр, хушпуҫӗнчи тенкӗсемпе кунӗсем ҫутӑ пулччӑр, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул пултӑр. Саламлатпӑр сире! Тепӗр хут алӑсем! Хӑнара чӑнкӑ чӑваш бабкисем Ольга Ухтерикова тата Римма Гаврилова. Алшӑпа пӑрланса алшӑпа пӑр. Чӑнкӑ бабкисем, чӑваш бабкисем. Тавах ҫакӑн пек пире хисеп тунӑшӑн чун савӑнать. Малалла та татах та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем кӗвӗлесех тӑрас килет сире валли. Тавах Турра манӑн Анатолий Никитич пур. Унӑн юррисем чӑматанра та ҫырнисем те нумай выртаҫҫӗ-ха халӑх патне ҫитменнисем. Ҫитересчӗ пирӗн вӗсене. Ҫапла пултӑрччӗ. Халӗ те эпир хамӑр репертуарти тепӗр ҫӗнӗ юрӑпа паллаштарасшӑн. Юрри, паллах, вӑл ҫӗнӗ мар, ӑна Анатолий Никитин тахҫанах кӗвӗленӗ. Анчах халӑх патне эпир хальтин кӑларас терӗмӗр. Унччен эпир вӑрттӑн хамӑр килте иксӗмӗре пӗр-пӗрне кӑна юрласа пурӑннӑ ҫак юрра. Ҫыврас умӗн. Ҫыврас умӗн. Ҫыврас умӗн. Тата кунта пирӗн тус-юлташсем нумай килнӗ. Аякра пурӑнакансем те кунта туллиех. Комсомольски районӗнчен пирӗн чи ҫывӑх туссем ҫитнӗ. Кунта питӗ пултаруллӑ ҫынсем лараҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен ӗҫтешӗсемпе пӗрле илсе килнӗ вӗсен ертӳҫи Шыраут ялӗнчен Зоя Николаевна тӗрсех каларӑм-и? Зоя Николаевна тӑрса кӑтартӑр-ха питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм вӑл. Молодец, молодец, ага, молодец. Вӑрман хуҫи тесессӗн те юрать. Ҫак маттур хӗрарӑм вӑрманта пӗр бригада ӗҫлеттерсе пырать. Вӑрман илемне кӗртессишӗн чун-чӗререн тӑрӑшать вӑл, анчахрах телевизорпа та Ютова телевиденипе сирӗн ҫинчен питӗ чуна кӑмӑллакан, кӑмӑла каякан репортаж куртӑмӑр, савӑнатпӑр сиршӗн. Тавах. Тата вӗсемпе пӗрле Валентина Алексеевна Самаркина та килнӗ. Ӑна та уйрӑм салам, мӗншӗн тесессӗн унӑн хӗрӗ Ирина Самаркина пирӗн янташ ушкӑнӗнче хӑйӗн илемлӗ сассипе чылай савӑнтарчӗ. Халӗ пӗчӗк пепке ӳстерет, вӑхӑтлӑха вӑл янташра юрлаймасть, анчах та эпир ӑна хапӑл тусах чунтанах кӗтетпӗр, пӑртак пепки пысӑкланасса. Валентина Алексеевна чун-чӗререн пире тав ҫакӑн пек маттур хӗрача ҫуратса ӳстернӗшӗн. Тавах, тавах тӑвансем. Антон Никитинпа килте вӑрттӑн юрласа пурнӑ юрӑ халӗ паян сирӗн умма тухса каять. Кӗтрӗм эп сана ятлӑ. Кӗҫӗр хытӑ кӗтрем эп сана. Ҫутӑ уйӑх тӳпене тухсан Ҫӑлтӑрсем ҫиҫетчӗҫ ялкӑшса Ҫӗнӗ ӗмӗт вӑратса Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и Саншӑн ҫуннине туятӑн-и Хаклама пӗлен-ши эс мана Юрататӑп эп сана Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и Саншӑн ҫуннине туятӑн-и Хаклама пӗлен-ши эс мана Юрататӑп эп сана Ӑшӑ ҫилӗ вӗрчӗ кӑнтӑртан, Эс килен пуль терӗм ҫавӑнтан. Шанчӑка ҫухатрӑм паянтан, Кӗтсе илеп-ши сана? Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Ман енне эс туртӑнатӑн-и? Хаклама пӗлем-ши эс мана? Юрататӑп эп сана. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и? Ман енне эс туртӑнатӑн-и? Хаклама пӗлем-ши эс мана? Юрататӑп эп сана. Калаҫӑрах туссем! Кӗҫӗр хытӑ кӗтрӗм эп сана, Ун пирки каларӑм хурана. Вӑл мана шеллерӗ кӑмӑлтан, Ӗмӗтӗм ҫитет-ши ман? Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Чӗререн мана саватӑн-и? Хаклама пӗлем-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Чӗререн мана саватӑн-и? Хаклама пӗлем-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Калаҫах туссем! Айвара, килпе пӗрле. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Чӗререн мана саватӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Чӗререн мана саватӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана, Юрататӑп эп сана. Пурне те юрату пултӑр. Юратӑр пӗр-пӗрне, савӑр пӗр-пӗрне. Юрату вӑл пурнӑҫра пурӑнма кӑна пулӑшать. Ҫапла, тӗрӗс. Тавах. Тӗрӗс. Надежда Ивановна, сӑмах май, телеграмма васкаса ҫитрӗ, эпӗ хаваспах вуласа паратӑп. Город Чебоксары, ДК тракторостроителей. Уважаемая Надежда Ивановна, Примите самые добрые и искренние поздравления с юбилеем. Желаем вам крепкого здоровья, счастья, удачи во всем, оптимизма и бодрости духа, радости, тепла и уюта в доме, благополучия в семье и уверенности в завтрашнем дне. Пусть в вашей жизни будут больше ярких и солнечных дней, а рядом всегда будут хорошие и надежные друзья. Плетерегам. Ульяновская область, Сенгилеевский район, село Елаур, Истинный поклонник вашего творчества. Антон Никитич, Сухоруков Николай Алексеевич. Спасибо, Таргашин, Таргашин. Спасибо, да, да. Сухоруков Николай Алексеевич нахтавыл питӗ хисеплет Анатолий Никитин юррисене. Савӑнсах хӑй ҫитеймен, эпир ӑна та йыхравланӑччӗ телеграммӑпа. Тав, салам ҫитрӗ, тавах ӑна уншӑн. Питӗ пултаруллӑ, маттур халӑх сиплевҫи вӑл. Халӑх чунӗсене сиплекен ҫын. Питӗ маттур ҫын. Тавах ҫак ырӑ хыпаршӑн ӑна. Юрӑ ташӑ каҫӗ вара мала пырать. Сцена ҫинче яланах ҫамрӑк та маттур Янташ ушкӑн. Карман. Санпала пӗрле эпӗ ирччен тӑман, Юратап сана тесе эп тупа туман. Санӑн умӑнта манӑн айӑп ҫук, Санӑн умӑнта манӑн парӑм ҫук. Теприне каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Эпӗ саншӑн тунсӑхласа ҫуннӑ вӑхӑтра Ыттисене эс юратрӑн хыт хавасланса. Икӗ куҫӑмран манӑн юхрӗ куҫҫуль, Манӑн чӗрем ҫине выртрӗ арман чуль. Тепринпе каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Каҫсерен санпала эп калаҫрӑм тӗлӗкре, Сан сӑнару тусӑм юлчӗ манӑн чӗрере. Халь эс ҫухалтӑн маншӑн ӗмӗр-ӗмӗре, Сывӑ юлсам мишӗн эсӗ ҫук текех. Теприне каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса, кулянса юл. Теприне каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Тепӗр хут, пурте пӗрле. Теприне каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Тавах тӑванӑмсем, у стерит юрӑ парне пултара. Тантӑшлӑх юрри тӑванӑмсем. Пирме пӗрле юрлатпӑр, ташлатпӑр. Пай хуяв, сире валли туссем. Аллисемпеле хавасрах туссем. Карӑмы, карӑмы туссем. Сад пахчисем шап-шур ҫеҫке ҫураҫҫӗ, Ҫунат ҫапса юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. Юмах тӗнчи пекех хитре-ҫке каҫӗ, Вӑй картине тӑрсассӑн тантӑшсем. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, Алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Савӑнса та выляса юлар. Тантӑшсемӗр, пулсассӑн, Мӗн-ма тискер акнӑ хуратул? Пӗрне-пӗри чун-чӗререн савсассӑн, Мӗн-ма телей ан кӗртӗр юрату? Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, Алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Савӑнса та выляса юлар. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, Алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Савӑнса та выляса юлар. Шупашкарӑн ҫулӗ такӑр теҫҫӗ, Ыр ҫыннисем сума савас пулсан, Яшӑнӑр ячӗ пархатарлӑ теҫҫӗ, Эпир ӑна чунтан сума сусан. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, Алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Савӑнса та выляса юлар. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, Алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Савӑнса та выляса юлар. Халӗ вара хисеп тӑванӑмӑрсем, ҫак юрра пурте пирӗнпе пӗрле алӑсем! Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр, Алла-аллӑн тытӑнса юрлар. Пӗр хут ҫеҫ килет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Савӑнса та выляса юлар. Тантӑшсемӗр, хаклӑ тантӑшсемӗр,